lupa like, comment, and subscribe. Halo teman-teman car radio lovers, kembali lagi bersama saya Teddy JL di channel YouTube Niki Motor. Kita kembali bikin konten ya untuk review produk, review unboxing lah ya. Jadi kira-kira ada sebulan lebih yang lalu kita dikirimin merek baru nih ya, speaker Blam namanya, Blam Audio. Ya, merek baru banget ya dari Prancis. Konon katanya orang yang bikin vokal resign terus bikin produk sendiri, yaitu namanya Blam Audio. Ya, itu konon. Nanti saya cerita sedikit ya. Jadi saya dikirimin dan memang cukup agak lama juga karena kita sibuk ya, pas renovasi juga, kurang kondusif juga tempatnya ya, teman-teman. Jadi sekarang saya baru berkesempatan untuk mereview sama unboxing produk-produk Blam Audio ini. Jadi dari produk-produk yang dikirimin ke saya, saya bilang saya tertarik nih sama signature seriesnya nih. Namanya juga signature ya teman-teman. Artinya ini top of the line-nya. Biasanya seri-seri signature ini itu menyirikan idealisme dari si perancang speakernya. Kualitasnya segala macam pasti diperhatikan banget ya. Saya sedikit melakukan riset sama profiling ya terhadap Blam Audio ini. Jadi memang terverifikasi bahwa foundernya Blam Audio ini adalah namanya Guy Banaville ya. Guy Banaville ini memang mimpin vokal selama kurang lebih 25 tahun di divisi car audionya vokal. Sekitar tahun 2013 dia resign, terus dia mulai set up brand sendiri yaitu namanya Blam Audio. Jadi kepanjangan dari Blam ini adalah Banaville Laboratory and More ya. Jadi disingkat jadi Blam. Itu Blam Audio. Motonya adalah French Sound Driven by Passion ya. Jadi passionnya dia, ini mereka homemade di Prancis ya, seri signature ini. Dari segi kualitasnya, QC-nya segala macam memang homemade ya. Dan memang diperhatikan betul kualitas build quality-nya gitu, sama risetnya gitu. Nah, di depan saya ini udah ada beberapa tipe dari speaker Blam Audio Signature Series. Jadi signature-nya pun ada dua kategorinya ya, signature sama signature multix ya. Multix itu adalah yang top of the line-nya, signature di bawahnya. Jadi ini semua seri high-end-nya ya. Speakernya nggak murah guys. Jadi siap-siap kalau mau coba pakai speaker ini, lumayan nih ngerogoh kantong koceknya nih, ya kan? Tapi nanti kita lihat ya reviewnya ya. Kita juga siapkan tes hasil suaranya. Kita sudah rekam, kita tes di workshop kita. Hasil suaranya kita share ke teman-teman supaya teman-teman bisa cobain karakter suaranya seperti apa. Jadi motonya French Sound ini sebenarnya arah-arahnya ke vokal ya, tetap ya. Vokalnya itu terang, jelas, sama warm ya. Jadi itu khasnya produk Prancis tuh, speakernya seperti itu gitu. Jadi akurasi tonal, warmnya, vokalnya, sama high frekuensinya itu sangat diperhatikan banget gitu. Menarik sih untuk disimak perhelatan di dunia car audio Indonesia ini. Ada tambahan pemain baru. Menurut saya ini bisa jadi kuda hitam juga ya untuk bersaing di kelas-kelas yang middle up ya, untuk speaker-speaker middle up gitu. Nah, tapi selain seri signature sebenarnya ada juga sih yang seri murahnya sih, yang live sama relax kalau nggak salah ya. Habis itu ada yang express, saya nggak tahu masuk apa enggak gitu. Tapi intinya signature ini saya sengaja mau ulas karena ini adalah top of the line-nya. Saya pengen tahu idealismenya apa sih bikin barang ini, speakernya gitu kan. Ya tentu pasti kita, karena ini ada nyenggol-nyenggol dikit sama vokal, pasti orang akan selalu bandingkan dengan vokal ya, terutama yang seri Utopia ke atas ya. Menarik sih, menarik untuk disimak ya. Saya juga penasaran, pengen buka, pengen nyoba, pengen lihat finishingnya seperti apa. Distributorship dari Blam Audio resminya dipegang oleh PT Carpe Diem International. Saya sudah verifikasi juga ke websitenya Blam Audio, memang benar ya kan. Jadi tunggal ya, distributor tunggal. Nah sekarang saya perkenalkan, sudah bersama saya juga, saya perkenalkan perwakilan dari, kita bincang-bincang sedikit tentang produk-produk ini dari perwakilan PT Carpe Diem International. Nah teman-teman, ini bersama saya udah ada Om Ricky ya, Om Ricky ya.
Om Ricky dari PT Carpe Diem Internasional, ya kan? Buat yang Anda yang punya toko audio, kalau ada yang belum kenal sama Om Ricky ini sih keterlaluan ya. Ya Om Ricky ya? Iya. Gimana nih? Ini sorry nih, udah taruh lama, baru sempet bikin videonya nih. Nah, kan lagi sibuk juga. Oh iya, siap. Sebelumnya terima kasih nih udah mau di-review. Siap, Teddy di siap, motor. siap. Gue begitu lihat Blam Audio nih, gue langsung tunjuk aja, yang signature aja. Iya. Kayaknya keren nih, gitu, ya kan? Karena ya memang yang kelas middle sama low-nya juga ada gitu kan. Iya. Tapi saya benar-benar interest sama yang signature ini. Iya. Apalagi katanya yang bikin ini bekas orang vokal ya. Iya, benar. Oke, ya. Jadi kita penasaran juga. Oke. Kita nggak mau compare ya ini sama vokal. Ya pasti semua Ada speaker itu ada plus minusnya. Iya, Ya, saya sendiri juga suka banget sama karakternya vokal, terutama yang Utopia ya. Iya. Itu keren banget suaranya. Tapi yang pasti saya yakin speaker ini juga pasti punya karakternya sendiri, Iya. gitu. Ada kelebihan masing-masing lah. Iya, betul. Jadi kita nggak mau ngaduin nih, ya kan? Karena biar market yang pilih sendiri, ya kan? Siapa yang suka ini ya, ayo monggo gitu kan. Kita sebagai installer kan kita harus mewujudkan, menginstalkan dengan proper dan pastikan hasilnya bagus gitu kan. Betul ya? Pembelinya. Ya, betul. Nah, ini ada seri-seri apa aja nih Om Ricky yang dibawa ke sini? Jadi kita mulai dari yang seri Express. Express ya? Ya, Paling bawah tuh Express? paling bawah. Oke. Itu ada two-way dan koaksial. Oh, oke. Dua macam aja ya? Dua macam. Oke, Di ya. atasnya kita naik ke seri yang Relax. Relax, oke. Relax itu ada two-way, ada subwoofernya 10 dan 12. Itu tipenya subwoofer slim. Oh, oke. Yang slim ya? Iya. Saya suka tuh yang slim tuh. Iya, enak gak makan. Ada 8 in nggak? 8 in-nya enggak. Oh, nggak ada. Cuma 10 Minimal dan 10 in. Oke. Iya, 10 dan 12 ya. Oke. Lalu di atas Relax itu ada yang seri Live. Oh, ada seri live ya. Oke. Live-nya ada two-way, subwoofer 10 in, lalu ada Pureng. Oh, oke. Subwoofer yang seri live berarti bukan yang slim ya? Bukan. Bukan ya, dia biasa double ya. magnet, ya. Oke, ya. Purengnya itu ada yang 2 in dan 3 in. Oh, oke. Ada 2 in, Jadi, ada 3 in. Kalau mau bikin three-way apa bisa Bisa dipakai ya? bisa sebagai Oke. opsionalnya. Yes. Oke. Lalu dari atasnya live kita naik ke signature. Oke. Signature itu ada two-way dan three-way. Two-way, three-way. Ya. Ah. Oke. Baru yang terakhir yang multik, signature multik. Signature multik yang paling tinggi ya? Iya, Oke. itu two-way dan three-way juga. Oke, oke. Two-way dan three-way. Gitu. Oke, siap. Yaudah, sip. Thank you Om Ricky atas penjelasannya. Gak sabar lagi teman-teman, segera akan kita mulai unboxing satu persatu. Oke teman-teman, kita akan mulai unboxing, mulai dari tipe signature yang paling bawah ya. Ini tipenya namanya S165.85. Kita mulai lihat dari packagingnya dulu ya. Packagingnya sebenarnya cukup elegan sih, cukup nice gitu ya. Cuman menurut saya nih ya, untuk level harga segini masih kurang nih gitu ya. Ya, blamaudio.com signature-nya gede-gede nih. Ya, driven by passion. Guy Bonneville ini adalah sang foundernya ya. Ini nggak ada apa-apa, cuman di sini ada speknya, high fidelity, ya, two-way-nya. Ini nggak ada pasif ya guys. Jadi yang dimasukin ke Indonesia adalah serinya yang semua aktif. Jadi pasifnya nggak dimasukin. Karena memang secara kita sebagai praktisi car audio juga udah jarang pakai passive crossover ya untuk kelas-kelas speaker yang segrade ini gitu. Jadi mainnya full aktif gitu. Nah di sini ada spesifikasinya ya. Kita nggak baca satu persatu spesifikasinya. Kita langsung lihat aja ke fisik barangnya. Kita mulai buka. Oke, dalamnya juga ada print-printannya. Made in France ya. Di sini ada warranty card ya. Ternyata langsung di kardusnya ya, nempel ya. Ada signature untuk QC-nya juga, tanda tangan basah nih ya. Jadi ini bener-bener homemade banget ya. Ini speakernya. Ini buku petunjuknya. Oke, kita mulai lihat dari Twitternya dulu ya. Nah, ini dia penampakannya teman-teman. Ya, yang ini modelnya soft dome ya, soft dome Twitter. Di sini tertera high resolution ya, meskipun saya nggak lihat ada stempel high res.
baik di kardusnya maupun di buku warantinya. Tapi mungkin produknya sudah high res, tapi memang belum diajukan ke sertifikasi ke asosiasi high res gitu ya. Finishing ininya kelihatan banget handmade-nya ya. Menurut saya agak sedikit kasar ya. Tapi bagian depannya sih oke. Sembari ini kita akan tampilkan aspek detail teknisnya untuk masing-masing komponennya. Sekarang kita lihat ke mid bass-nya. Mid bass-nya keker juga nih teman-teman. Baik case, terminal speaker. Ini terbuat dari anyaman carbon fiber ya bahannya. Suronnya karet. Ada logonya Made in France, Blam. Begini penampakannya. Ventilasi voice coil lumayan besar. Should be speaker ini bisa diajak untuk durability nih gitu. Magnetnya juga agak besar, agak semok nih pantatnya teman-teman. Nah yang menarik buat saya ini mid bass-nya Blam Audio ini yang seri signature ya. Saya profiling semua mid bass-nya itu memiliki impedance 2 ohm ya. Impedansinya 2 ohm. Konsekuensinya apa? Dengan power yang sama, beban 4 ohm sama beban 2 ohm, power akan mengeluarkan tenaga lebih besar di beban 2 ohm. Ya. Jadi dikasih power 100 watt, dia akan keluar kira-kira 160 watt ya di 2 ohm. Jadi tenaga di mid bass otomatis lebih besar. Konsep ini juga terdapat di Vocal Utopia 165 WXP ya, teman-teman. Oke. Ini penampakan mid bass-nya. Crossover kosong. Oke. Di sini ada kit installation, baut. Oh, ada logonya, teman-teman. Ada emblemnya. Lucu juga nih, teman-teman. Jadi kalau kita pasang di mid bass itu bisa ditempel di depan door trimnya gitu ya. Ada emblemnya. Nah, ini teman-teman seri two way signature di atas yang seri tadi. Ini S165.100 mg. Ya, yuk kita mulai unboxing. Packagingnya sama ya teman-teman. Cuman di sini ada tertera serinya. Ya. Ada tanda tangan basah untuk QC-nya sama warranty card-nya. Buku manual ya. Oke, kita lihat dari Twitter dulu ya. MG ini menandakan dia punya diafragma ini terbuat dari bahan magnesium. Jadi metal juga ya, magnesium namanya. Jadi kalau vokal pakai beryllium, dia pakai magnesium. Oke. Ini bisa dikunci buat bikin di pilar atau bikin dudukan ya, terminal tweeternya. Ini di dalamnya ini ada seperti kayak corong gitu ya. Jadi dome tweeternya sebenarnya nggak terlalu besar. Bahkan lebih kecil dari tweeter umum ya. Ini mungkin sekitar 3/4 inch ya. Nggak sampai 1 inch sepertinya untuk dome-nya. Tapi ada corongnya ini kayak port ya. Jadi mungkin biar pantulan high frekuensinya lebih oke, lebih extended gitu ya. Ini Twitternya semua sudah memiliki resolusi high res ya, sudah bisa main high res Twitter. Nanti kita tampilkan speknya teman-teman. Mid bass-nya sama teman-teman dengan seri S165.85 sama persis mid bass-nya. Ya, di sini ada keterangannya. WS 6100 tipe mid bass-nya. Ini juga 2 ohm ya teman-teman. Mid bass-nya. Carbon fiber juga. Dalamnya ada karet seal sama. Oke, emblem juga dapat ya teman-teman. Cakep. Perlengkapan bautnya seperti seri sebelumnya ada juga, lengkap juga sama kunci L-nya. Oke, itu dia tipe S165 mg 100 mg.
Nah, ini serinya adalah full range ya, FRS 3N50 Plus. Jadi ini adalah full range 3 inch ya. Bisa kita fungsikan menjadi mid range juga ya. Kalau di-combine dengan salah satu seri 2-way tadi, bisa menjadi 3-way. Ya, ini buku manualnya. Ada warranty card-nya juga di dalam kardusnya. Bisa dipotong, disimpan. Nah, ini dia barangnya. Sudah dibekalin sama grillnya, jadi udah nggak usah pusing masalah pelindung, ya kan. Ini bahan yang dipakai untuk konusnya ini some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of tapi bibir lempeng bibirnya ini cukup lebar nih diameternya ya. Oke, finishing belakangnya looks handmade banget ini teman-teman. Oke, penampilannya sih menurut saya berkelas nih. Sekarang kita lihat apa yang ada di dalam Twitter. Oke, baut ya teman-teman, sama baut. Ups, ada juga emblem teman-teman ya. Ini emblemnya. Jadi semua seri signature-nya sepertinya dibekalin sama emblem nih. Biar orang nggak lupa mereknya. Kita lihat midbassnya teman-teman. Wow, dia punya magnet. Modelnya pilar ya, mengelilingi voice coil. Ini biasa kita temukan di speaker-speaker kelas atas sih teman-teman, terminal speaker. Ini magnetnya keren banget, kontrolnya pasti bagus banget speakernya. Bahan konus, carbon fiber juga, surround, karet. Nah,
yang menyirikan signature Multics adalah mid bassnya ininya warna gold ya, sama emblemnya juga tulisannya warna gold. Oke, itu yang membedakan Multics sama signature biasa. Sama tentunya magnet di bokongnya yang seksi ini. Kekar banget, ini dinamakan neodymium stick ya. Jadi magnetnya berupa stick mengelilingi voice coil. Jadi untuk memperkuat kontrol terhadap gerakan woofer ya, gerakan motornya. Jadi bagus banget desainnya. Itu dia untuk seri Multics two-way. Kita ke produk selanjutnya. Teman-teman, ini adalah signature Multics yang versi three-way-nya ya teman-teman. Ini juga mainnya full aktif, nggak ada pasif sama sekali. Oke, ini adalah yang didatengin adalah yang versi tweeternya magnesium. Oke, kita lihat ya. Sama packagingnya, buku manual. Ini juga terdapat spesifikasi produknya masing-masing driver dari mid bass ya, mid bass, tweeter, sama mid range. Oke, ini juga ada data frekuensi responnya. Ini mid bass, ini mid range, sama tweeternya teman-teman. Oke, data ini juga bisa didapatkan di websitenya ya. Oke, kita mulai lihat dari tweeternya teman-teman. Ini mirip sama versi two-way signature tadi tweeternya, cuman dengan size yang lebih kecil. Mungkin karena didesain untuk main three-way ya, jadi kalau tweeternya terlalu besar, ringnya juga kurang pantas dilihat ya di pilar ya. Jadi ini memang modelnya tweeternya yang ukuran 4,5 cm kali ya, 45. Kalau yang tadi two-way, yang signature two-way itu 57, tweeternya magnesium yang ukuran 57. Ini ukurannya 45. Oke. Belakangnya begini, terminalnya magnesium teman-teman. Jadi yang didatengin adalah semua versi magnesium. Oke. Kita ke mid range dulu. Wow, mid range-nya juga modelnya neodymium stick ya, teman-teman. Jadi mid range versi ini tipenya MS3 ya. MS3 ini kalau saya pelajarin frekuensi responnya bisa kita jadikan sebagai full range juga gitu. Tapi di dalam package-nya ini adalah versi three-way gitu. Jadi udah satu paket ya, nggak bisa dijual terpisah. Ini konusnya koheren nih sama konusnya mid bass, persis sama, persis ya. Desain belakangnya juga sama persis, neodymium stick mengelilingi voice coil. Oke, ini mid bassnya teman-teman sama ya, sama yang versi two-way tadi, neodymium stick juga, carbon fiber, ventilasi voice coil juga besar teman-teman. Tuh. Oke, kita lihat apalagi yang ada di dalam. Oh, ternyata dibekalin juga sama dudukan tweeter. Buat apa ya? Biasanya kalau kita main three-way sudah pasti kita bikinkan di pilar ya teman-teman. Ini rada useless nih dikasih ini nih. Anyway, bisa dimanfaatkan. Ini buat tweeternya ya, pasangan buat ke tweeter. Nah, ini baut-baut untuk si tweeter atau mid range ya. Emblem juga masih dapat teman-teman ya, emblem. Sebelah sini sama teman-teman baut ya, baut buat mid bass ini yang lebih besar-besar, mungkin buat mid range atau mid bass. Oke, sama dudukan tweeter. Oke, that's all. Nah, Om Riki, tadi kan udah gua unboxing tuh satu-satu tuh, ya kan? Memang build quality-nya lumayan juga ya, tapi kelihatan banget sih memang handmade-nya gitu loh. Ya, kalau kita compare sama
Ya pasti kan secara nature orang pasti akan compare sama vokal ya. Iya. Karena ini ketemu langsung sama Utopia nih Iya. gitu. Cuman boleh bocorin nggak sih harga retailnya, SRP-nya? Yang two way aja, yang two way signature Multics ya. Oke. Yang Twitternya tadi ceper banget tuh. Iya, iya. Itu keren banget Twitternya. Itu signature multi itu di retail 53.750. 53 juta. Iya. 53 juta teman-teman. Two way teman-teman. Aktif. Lumayan ya. Lumayan, Hah? tapi sesuai kualitas. Ini mah bukan kuda hitam lagi, men. Gile. 53 juta. Ya. Oke. Gimana kalau kita kasih dengar dulu teman-teman? Teman-teman kita udah siapin rekaman hasil tes suaranya. Mudah-mudahan bisa merepresentasikan suara aslinya ya. Teman-teman bisa cobain dari tipe signature biasa sampai multicsnya kita udah siapin rekaman suaranya. Yuk. Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Oh, nothing seems to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. I said, hey, I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps out to greet me. Those raindrops keep falling on my head. That doesn't mean my eyes will soon be turning red. No crying snuff for me, no. I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free and nothing is worried. Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Oh, nothing seems to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. I said, hey, I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps out to greet me. Those
Raindrops keep falling on my head. That doesn't mean my eyes will soon be turning red. No crying. Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Oh, nothing seems to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. I said, hey, I didn't like the way you got things done, sleeping on the job. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps out to greet me. Those raindrops keep falling on my head. That doesn't mean my eyes will soon be turning red. No crying's not for me. Oh no, I'm never gonna stop the rain. Raindrops keep falling on my head, just like the guy whose feet are too big for his bed. Oh, nothing seems to fit. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun. I said, hey, I didn't like the way you got things done, sleeping on the job. Those raindrops keep falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps out to greet me. Those raindrops keep falling on my head. That doesn't mean my eyes will soon be turning red. No crying's not for me. Oh no, I'm never gonna stop the rain. Itu hasil suaranya teman-teman. Teman-teman bisa nilai sendiri ya, compare sendiri dengan produk-produk yang lain. Jika teman-teman pengen info lebih lanjut, pengen lihat langsung produknya, pengen dites langsung, silakan langsung merapat ke Niki Motor atau konsultasi via WA ke hotline kita ya. Hotline kita selalu kita pasang di deskripsi video teman-teman. Deskripsi video kita dibaca ya teman-teman. Oke, nah Om Riki, ini hasil suaranya kalau Om Riki pribadi nih bagaimana nih? Favoritnya yang mana nih? Yang multik kok. Yang multik ya? Iya. Anjrit, langsung yang mahal teman-teman. Oke, tadi kan two-way-nya di kisaran 50-an ya? Iya. Kalau three-way-nya?
70. 70-an. Ya. Wow juga nih teman-teman, 70-an juta. Gokil juga ya harganya ya. Siap berperang nggak nih di siap. dunia car audio nih? Siap. Siap ya? Iya. Mantap teman-teman, kita nantikan sepak terjangnya Blam Audio di dunia belantika Car Audio Indonesia. Ini kelasnya Signature sama Signature Multics nih. Ya. Nah, Om Riki, kalau misalnya kelas-kelas di bawahnya ini, range harga berapa sih? Kita cerita di bawah ini kan langsung ada live ya. Live sama relax ya. Relax, Express. Ya. Oke, live itu kisaran di berapa? Kisaran. Live itu speaker kisaran antara di 8 sampai 11 juta. Oke. Oke. Kalau yang di bawahnya lagi? Relax kita masuk mulai dari 5,5. Oh, oke. Ada teman-teman yang versi murahnya, yaitu live sama relax ya. Express? Express ada lagi satu. Express paling murah. Paling murah. Oke, Itu Express di kisaran berapa? 3 juta. Kisaran 3 juta teman-teman. Ya. Oke. Jadi untuk misalnya teman-teman car audio lovers nggak mau main sampai yang kelas high end-nya, bisa juga ya main Bisa, yang mulai dari entry awal, levelnya ya. dulu ya. Oke. Itu dia teman-teman. Banyak sekali range produknya. Jadi dari entry level, kalau versi kita ya, kelas rookie, kelas experience, sampai kelas expert gitu. Lengkap semua teman-teman. Oke, kita nantikan ya sepak terjangnya ya. Ya. Ya, Om Riki ya. Jadi good luck, semoga berhasil. Semoga Blam Audio bisa diterima di market car audio Indonesia ya. Ya. Ya kedepannya jalannya lancar. Ya, Oke. sama-sama. Ya. Terima kasih buat Teddy dan Niki Motor. Siap. Ya, sukses selalu. Siap. Oke, teman-teman, itu video kali ini review dan unboxing Blam Audio Signature Series sama Signature Multics. Thanks for watching. See you in next video. Dah.